Kuv txoj tsev rau koj hlais. Yawg, yog txeej tau txim no ces rau peb txoj tsev rau koj haus rau es li hlais mov rau koj txoj yawg. No ces cov cuam hauv tshuam yim hauv quaj rau kho yawg nws ib tse nees nkaum 120 tua tsa ntsej sib tsa mus kaj tib si tau. No ob txog yawg, yuav rau peb txog tsev rau koj tau li, rau no qhov tsheb rau koj noj tau yawg. Cuaj hnub koj caij tsis ntau, yim hnub koj caij tsis tseg os. Koj pam pem ntuj ces pam pem teb, pam tau nyuj kub tsw suab teb rau koj no ces rau txeej tau txim ces rau peb txog tsev rau koj li, rau mov koj noj no yawg na. Tsis ua tsaug li. Rau cawv sawv daws haus seb. Txog ob txog rau kuv peb txog rau yawg na. Los yog coj cuaj hauv tshuam yim hauv quaj tuaj kho kuv yawg nim no ib tse 120 tua tsa ntsej sib tsa muag kaj tib si tau. Rau kev hlob cev ntej mas, rau kev hlob cev mas rau rau cov. Tau no peb txog na, li ces yog koj li koj txais mus hau lawm. Los ces coj cuaj hauv tshuam yim hauv quaj los, coj tuaj kho yawg tsa ntsej sib tsa muag kaj tib si tau. Paub dab no. Tau me yog, tau me yog, tau me. Yog no, txiv Nkaj nws ua tub ua kiv os, nws muab ib sim nyiaj txag xab ntawd rau koj no ces yog rau txog cev koj haus es koj txais koj li tau lawm. Cuaj hnub koj taij tsis nrau, yim hnub koj taij tsis tseg os, yog no koj pam pem ntuj yog pam pem teb tau tus nyuj kub nto tus tswv suab teb rau koj no ces rau txog cev koj haus, muab sim nyiaj xab xab ntawd rau koj lawm, coj mus muaj nug muaj nqis coj pauj nug pauj nqis, tsis muaj nug tsis muaj coj mus muag noj muag haus lawm yog lawm. No tuaj ces coj cuaj hauv tshuam yim hauv quaj tuaj kho yog nws ib tse 20 leej 120 tus tsa ntsej sib tsa muag kaj tib si yog. Dej ces koj haus tag kuv ntag koj txais koj li tau tas yog. Tsis ua tsaug li pom ua kab yog kev cuaj hnub koj taij tsis nrau, yim hnub koj taij tsis tseg, nim no koj pam pem ntuj yog pam pem teb tau ib tug nyuj kub no tus suab teb rau koj ces nws ua tub ua kiv, nws muab ib tshwm nyiaj txiag xab ntawd rau koj ces kuv ntag koj txais koj tau coj mus muaj nug muaj nqis ces coj pauj nug pauj nqis, tsis muaj nug tsis muaj nqis coj mus muag noj muag haus lawm yog lawm.